Shraddhaban dayok dayika, bekkunore moitri. Oboidana Forest Monastery-ttun bekkune gore bare ja mokpo ma bap hojpeye manuchchoi suge mongole theda. Iben mui Buddhottun, Dhormottun, Songhottun kamona gorong. Ecche video an ole ekkan special video. Shraddhaban dayok dayika jara Buddho dhormor sidu onuyayi, shraddhaban dayok dayika, aro future-ot sudur ejette bobissododo Buddho sasonan potpotti gurinei jolok, Buddho sasonan tigi thok, iyanye jara kamona goron, se shraddhalu dayok dayikanotte ei video gan. Te bek video gan complete oi song sebatte hojoli gorongor. Shraddhaban dayok dayika, Oboidana Forest Monastery-t ami ekkan gari hinibette plan gocche, 4x4. Te ibot contributor togette ami. Ei reason an hitte lager ei garigan, hingiri lager, dhormo prochar gotte hitte jut obo, ar ami ei jabot hi problem face guri siyen poro hoda. Begottun agolotte hodagan olode Oboidana Forest Monastery-t ama hiyongot ekkan 4x4 serobo sakka loi bol tulinei adi parede, ekkore dem deme lage, ekka rungrang podot o jei parede, enne gari ekkan hinibette ami planning gocche. Jara jara paron ekkalin jedok pare, je jedok guri pare, je jetton pare ujebatte hojoli. Te olode aro ami contributor togette. Maj bagenei 1000 tenga, 1000 tenga contribution diye edokke shraddhaban dayok dayika togette. Tui 50,000 de, tui 40,000 de, 1 lakh de hole onek manjor prottek gorot je ekkan problem thai, tenga poije lagon, bekkunotte sombhob noi. Kintu sappoyo no morok, lodikkoyo no bamok, no bangok, ei Changma dago hodagan ijeb gurinei ole onek manye icche oile paribak hi? Maj bagenei 1000 tenga bahi ittun bej je je pare te contribute gorana. Bai se toledi oleyo tumi je molloi contact guri pariba, specially appeal olode mor dayok dayika ene idu. Maj bagenei 1000 tenga. January majcho ecche 1000 tenga tui gari EMI nange, EMI loi haron joma tenga nei amattun. Te February majcho ecche bile 1000 tenga dilo. March majcho ecche, April majcho ecche, anya anyori 12 majot. EMI jedok loan thai amar jedok bojori oi, maje maje 1000 bo, 1000 bo tenga. Iben olode sappoyo no morok, mugorboyo no babok policy. Onek shraddhalu dayok dayikai mone hole paribak. Karon hum joma gurinei icche teleyo, shraddha teleyo 40-50,000 tenga ba 1 lakh tenga je pai di no paron. Te ecche ei garigan amar hitte lager? Te ei jinissan mui bujei dibatte jem. Te sei agedi aro hodokkani jinis bujebatte jem, amattun do already ekkan puron 4 bojocche gari age. Seno barayo hitte ekkan lager, iniyo mui bujei dibatte jem. Shraddhalu, shraddhaban dayok dayika, jara jarattun shraddha jage oi, ekko bhikkhu jara jara more do close guri sino, sara jinghanigan ekdin noi, ek sapta noi, ek maj noi, ek bojor noi, sara jobon halo jinghanigan, goda jinghanigan je manuccho ekkan jinghani goda Buddho sasonotte dan gorer, dan gocche. Ei manucchor ekko brahmachari manyor subide iyette ekkan gari je bhante hor, settei mor shraddha jagette bhante iben doi berok, suge duge, osuge bisuge, abode bibode te bebohar guri paribo. Bhante ekko brahmacharya jinghani jei bhante boi ekdin noi, ek sapta noi, ek maj noi, ek bojor noi, ekkan jinghani goda Buddho sasonotte di dan gocche. Se bhantebor suk subidette shraddha ele siguneyo di paribi. Maje 1000 tenga diye bol dena. Amar loi contact guri pariba, contact guribatte ole 36762211, ibot mor WhatsApp-o age, contact number mor ibe, Google Pay, PhonePe bekkani age mor ibot ikkunu. Te onek manuj bili Buddho sason chirojibi ok, jitto pare dirgo ayu ok. Ei garigan doi bhante dhormo prochar gurinei guri bejottun bej puran bolai Buddhor sikkean pedak, dhormoan pedak. Bhanter dhormo prochar gotte suk subide odo. Ei sroddhagano jarattun jage, tarayo ei gurinei maje 1000 tenga, 1000 tenga. Karon EMI loi mui ekko group banangotte, ekko group campaign gorongotte jara well wisher onekei nango don already. 35 jonni, bai mone hole sittun ekka bejo odok, ekko group tuangotte mui. Je te 1000 dilo, omuge 1000, somuge 1000, tomuge 1000 gurinei guri January ole January, February ole February, March ole March, edokke edokke gurinei maj bagenei 1000 1000 tenga dina. Bekku ekku group ole prottek jonottun 1000 tenga, 1000 tenga ole easily ami se EMI-un di pari de, jemba obok. Bej ar boro no porer aro. Te arek babotte dayok, jara dan guri pariba, onek manuj debade tumi. Jibonot tenga poije, dhon dolot oi jodatta hei de bare bara guri agon. Garit sori no paron de sim. Gari gorat sori no paron, ogolon, mada pagai, seniyo age. Iniyo je ekkan punyo pholor uno thanar karone manuj ei jan bahonor suk sugidi ibe ekka debo gora dokke do, ini olode dibbo gora dokke. Ei puroni amolot bile rottan urette, gora bolo urette, se iye ami degidey, seni do ikkunu nei ar. Ittukuno jen urer ole technology urer, gari urer, gora urer, plane urer dokke gurinei. Onek manuj gari gorat sori no paron, jan bahonot sori no paron, mada pagai, ogola eje, ei sei adamora. Iniyo je ago jonomor ekkan punyo pholor onoton onar karone si jan bahon edokke manye enjoy guri no paron de. Jodatto bade habore hei janar poreyo. Sedokke munucchorottuno je mone hotte, o jonme jonme mor hono ekkan gari gorat sorode, jan bahonot sorode, osubide no odo, o problem no odo. Ei sroddha loi, ei kamona loi, bhantere bile maje maje 1000 tenga gariganot EMI dan gora bol di. Jahate bhante iben do dhormo prochar guri pare, puran bola mongolotte. Edokke. Aro onek manuj edokke sroddha loiyo te paron, kormo phol biccheji. Jonme jonme mor gari gorar jan bahonor hono obab obijog no dedo. Jidu jidu jebar mone oi, jidu ekkan dorkar oye, se jinissen mui tebot guri pedungoi. Gari obabe, gora obabe, jan bahono obabe bile mone oi de aman mon jebat mone otte sen guri no par. Se jinissen mui lagot no pedung. Jonme jonme gari gora soy sompottir obab obijog no tok. Karon ei garigan doi bhante dhormo prochar guribo. Te ekko Brahmacharya jinghani jibe sara jinghanigan Buddho sasonotte der. Ei jobon hal hoite ekkan jinghani goda. O, se bhante suk subidette mui bile maje 1000 tenga dere dan gorim. Jahate jonme jonme jan bahon danor phole mui hono obab obijog no thai para jan bahonor. Iben Arjo Mitro Buddhore lak pebar moto hetu odo mor ei jan bahonot, mane hiju ekka dan share onar karone Arjo Mitro Buddhore lak penei pei trishna hoi gottum. Edokke kamona guriye sroddhalu dayok dayikayo thele tumiyo mone hole icche golle mor loi contact guri pariba. Maje 1000 1000 tenga, mane EMI de bole na, ekko group age manuj, bekkune majcho ele je dena tengagun iye gurinei, te EMI oi jebakkoi. Aro onek manuj agode, aha, mo babari hoto plane-ot soribar dab elo jinghanit. Onek manuj agonde, sennye guri trishna loi mori jeyon doi de. Plane-ot sori no pai, mui sori no parong. Helicopter-ot soribar dab elo mo babar. Ah, sori no pai. Dokke guri mui sori no parong, hoto mori jeyegoi. Ba hi mamar, ba atte borongar. Jigune sara hala tigini sul dup guri pellon ama pijedi. Se babare mui helicopter-ot sori no parong, gari gorat gome sori no parong, ba plane-ot soribar jar elo, mori jeyegoi, mui sori no parong, hono ekkan iyet karone. O baba kamonatte, baba mongol kamonatte, jonme jonme babayo jen ekka sugoti kamonatte, jonme jonme taro edokke hono obab obijog no dede, ei kamonatte jara dan dokkine guribar mone oi, tara edi paribak. Aro onek manuj agonde jigunor ma bap garit accident onei mocchon, jigunor bei bondhu garit accident onei mocchon, onek munissoror nek garit accident onei mocchon, onek manyor mok garit accident onei mocchon, onek manyor puo, mo omuk pobo, hojpeye pobo garit accident oi mocche, mo somuk jibo garit accident onei oi mocche. Ini olode je ekkan punyo pholor obabor karone. Mo puobotte, mo jibo srititte, mo ma babatte, babatte je garit accident onei mocche, garit accident onei oi dabana bangede, paluar bangede, jinghanibo bilebar ukke bikke guri age. Edokke hono ekko utte udummo thele, jonme jonme hono jan bahonot tarar durgotona no odo, hono ekkan hosto bitto no odo tarar, siyan ekkan jan bahon nisidi gurinei tara enjoy guri parer ei kamonai. Jodi tomar dan guribar mone hoide oi, mo pobo je ei jonomot jan bahonot accident oi mocche, mo jibo mocche, mo baba mocche, mama mocche, ba jekuno ekkan, ba hi moro bile jan bahonot bile adara hei ai bile, doja hei ai bile, atteng bangi oye. Hono mor ekkan edokke hono durgotona no odo jan bahonot. Jonme jonme se jan bahon fully mui enjoy guri pattung ba mo pobo enjoy guri pattung. Ei dhoronor kamonatte oleyo tumi maje ekko ekko hajar tenga tumi dan guri paribe. Ba edokke manuj, onek manuj agonde Homola Nogoro dokke jagat ek bodol whisky hele 1200 tenga jaide. O somajje ekko dagi dagi ek bodol mot kini ene haji daji hei ai ekko morotto manjor 1000 tenga ene batte jandoi. E morotto manuj hono ekko jeinei je ekko bile somajje lak pelode bile sa doganot bujinei buji 1000 tenga ene jandoi, onek manuchchore agonde. Ai 1000 tenga ene batte jandoi, ekko whisky hini anai somajje ekko dagini ek saj bhat khele 1200 tenga, 2000 tenga ene jandoi. Ekko bhanteye jibe ekdin noi, ek sapta noi, ek mas noi, ek bojor noi, ekkan jinghani goda Buddho sasonotte dan gocche. O, ar sibe subidettei, osuge bisugottei, dhormo procharottei, ta brahmacharya jinghanit aram guri te jindi jai sindi pangot jei pare para. Sette oleyo te use gotto sat. Mui 1000 tenga di. Mot khele iye golle, se somajje ekko dagile jai oi dibo 1200 tenga ekko. Whisky hele, modo bodol hele, haji ekka hinili. O, 1000 tenga mui bhante loi jogajog guri. Ei dhoronor uju surung manujo jodi thele tumiyo dan guri paribe. Ei dokke manuj, like minded manuj, je je karone ok, icche gurile, sroddha jagile tumi dan guri paribe. Ikko ejette amar gari hitte ekkan lage, 4x4 gari. Sroddhaban dayok dayika jara mo loi close guri thago ba hobor po mo bisoy, tumi do je hobor po. Amattun 4 bojocche puron ekkan iye gari age, Bolero camper. Hintu sen 4x2, 4x4 noi, mane bana dibe sakka, two wheel. Hintu tobuyo ei Bolero camper-an use gurinei guri ami onek, onek gom ham gocchi. Successfully use gocchi ami ei garigan. Ei garigan onar karone ama ADFM-o construction jujjure oi jeye. Karon je je ole 15-20 jon manuj ami udi se gariganot. Bakka baji hole mui jangotte, gakka baji hole jangotte, horoli tulo je hole jangotte, sil tulo je hole jangotte, potka baji hole mui jangotte, put guri udi adai sot. Sindi construction hamani jari oi. Osuge bisuge bebohar gocche ami, abode bibode jittur pai jeye ami, sette ami bebohar gocche. Te aro dhormo procharotte ami best utilize gocche. Onek hobor po tumi, onek Buddho Vihar nei jagat, hiyong nei jagat, ba hiyong 10, 15, 20 bojor agedi tullon. Ikkunu bile sen mora mora oi jeyegoi bile dokke hono ekkan karone senne jagat. O poja ba gabur gorodon, nadin dekkon didi bhante soromon no degon de. Oi sine senne jagat, se jagat ami dhormo procharot jeye. Sidu ami Buddho pujo goccheyoi, dhormo hoda hoi deyoi, Buddhor jagorono hoda, ei dhoron hoda onek manuj inspiration peyon. Amar priority olode jeni mone monje jinu bhante no lungondoi, bhikkhu sromon thade hade hoito. Jenit Buddho Vihar nei, hiyong nei, senne jagat first priority. Second priority olode jenit bhante sromon agedi royon, agedi hiyong banyon, ikko thebar jaga nei, hiyanye hiyanye karone onek puron oi jeyegoi, iye oi jeyegoi hiyongan. Senne oi jeyegoi, Bhante Sromon onek bojor dhori thei parbe bottani, senne jagat aro ekka dhormor jagoron jagei dibatte. Aro se poredi ole Bhante Sromono agon, hiyongano gome soler, sroddhaban dayok dayikane abban golle ba se dhoronor ekkan milile, sodo ami jei, karon dhormo bekkunotte. Hintu first priority olode jidu Bhante Sromon no degon, Buddho Vihar nei, tade ade hoito Bhante Sromon no lungon doi, oi remote gorib gorib jagat. Sot first priority. Se poredi te bad bai gele. Ami Khonpui jeye, mui Longtala jade Longpui atur lak paide Khonpui. Je jagat 50 bojor oyede hiyongot ekbaro bhante no degon se jagat jeye. Sittun bej sine sine saikotli 40-45 bojor oye se adamano. Sidu emon manuj agonde bhante Sromon no degonde. Jibonot sedokke manujo agon, siduyo jeye ami dhormo procharok gocche. Ama ei garigendoi, puron garigendoi. Ami Rengacche jeye, hiyong nei Rengacche idu, Rengacche jeye. Lokkisuri sidu hiyong nei, Lokkisuri jeye ami. Gerasuri hiyong nei, Gerasuri jeye. Dhormo procharot protthombar Buddho pujo gocche oi bile, dhormo procharot bile ekkore bile dhormo desona deye, edokke guri karikrom gocche ami. Lodisora jeye hiyong nei. Jarolduosora hiyong nei, sidu jeye ami. Boroituli hiyong nei, ami sidu jeye. Ami Bonduk Banga, CADC-r bego tumadaman hiyong nei, ami sidu jeye. Edokke edokke gurinei. Hi ho Bolisora, hi ho Bilosora, aro hoto hissu jagat ami Hagarasuri jeye. Je Hagarasurit mane 60% o haja hacche onyo dhormot jeyon doi di, bana 40% o haja hacche Buddho dhormo dilakke, se Hagarasurit dhormo torot jeinei jei ikkunu bej bakko ama dhormot firi ecchon. Ami puron garigendoi Bororasora jeye, 40 poribarottun, 45 poribarottun 40 poribar je jagat onyo dhormo dilak, ser poribar, ser pach poribar bana Buddhist elakke, se jagat dhormo torot jeinei je eto successful oye, 45 poribarottun 40 poribar onyo dhormot convert oyon doi di ama Changmagun. Bana pach poribar Buddhist elakke. Sei 40 poribar jiun onyo dhormot convert oyon doi, siguno bocchono 36-35 poribar Buddho dhormo dejjon de, firi ecchon doi di ami dhormo torot jeinei jei. Tin group mui sigunore firi soromon bani donge magana gurinei, ADFM-ot sedokke iye gurinei soromon bani di donge tin group. Ikkunu Buddho dhormor ekkan adame porinot. Edokke edokke gurinei ami aro gorib dukke manjore hettano ugure adamot ami gorib dukke manjore ei dhoronor bile ekka naga nakke manjore habor subor bak guri deyo, jar haille hombol bak guri deyo, edokke activities onek abar solle puron gariyan. Especially ami hoito feel guri de olode iye dhormo procharok gele. Actually jokke nahi dhormo torot mui je mo barayo mo loge loge satto atto manuj tele te jogacche oide dorkar oide, haron bhante ono bekkani te hamani guri no pare, hi? Sigon sagon ham thai, pujo ready gorana thai, dhormo prochar guribette bhante dhormo desona dibette ole hi ekko environment lagibo. Siyong tuli no janon sidu bhante, Buddho siyong hingiri tulo poribo, Buddho pujo hingiri gora poribo. Te aro onyo onyo hamani sebatte ole sat atto jon manuj lagonde, bana mo barayo dhormo torot gele. Ekkan gari loi amar pojabire no ade, je bure noi je sidukko manuj no adon. Ama gariganot sigon guri Bolero camper-anot hi bora pore? Driver ama hoyek jono poreyo. Belsa pagara bora pore, haron dema deme pod idu muro muri pod. Belsa pagara bora pore. Ei ekkan haji bora pore aro, haji bora pore. Pagara, belsa, tagol, haji ekkan. Garigan tanibette bajile, haron mon murot jede ami. Senne lage aro. Gum jebatte soyong nijo habor subor lage, haron gorib gonyo adamottui bongi begoi. Tara onegon nijor uribette habor ektal no thai, gorba goribire diber do homo thai tarattun. Senotte nije bekkune uribette jar halle dinot ei haboro budi bora pore, mojori budi bora pore, sound system bora pore. Edokke edokke otte birat iye oi, gariganot ujuk suk oi, matu gari jatte dokke. Agedi bo Demagirittun boro onjuri matu gari ejede, edok guri gulo gulo oi hosto pei ami. Jar phole manuj udi no paron. Manuj hom je parile dhormo torbo iye gotte, ekka hosto oi manage gotte. Hobor peye janiye manuj lagonde do amono sero pala. Te hi oi, manuj jokke hom oi, jemon sound system, gom sound system ni no pari ami. Adamme pa iye jagat sini sanye jagat light no tai, andere bandere hosto belle ekkan dhormo desona dede program gotte, ese gotte hosto oi. Te ikkunu ami hi guribong, nuo garigan loi palle diyen gari loi jebonge. Sat atto jon bai atto 10 jon manuj jebongoi ebarot ami dhormo torot edokke gurinei. Sot ami habor subor borebong gum jebar. Buddho flag lo pore seni iyegani pujo bajaro barayo sound system, ekko dol sound system borebong ami. Generator borebong. Ui muro dik dige thotto generator borebong. Bor bor LED light lobong ami aro. Aro hi guribong? Jokkene ekka pare para obong, dangor dangor projector nibonge. Haron Bhante Sromonno dokke jagat, iye, edokke iye jagat, jagat olode sine sanye jagat, remote jagat olode projector ekko hulloccho mane ekkore ektal manjor inspiration jage. Sot ami hi activities guri siyen dege pari, bondona hingiri gore, Buddhist culture hedokke oi, Burma Thailandot Buddhist-une hedokke guri Buddhore tobona sebona gotton. Nana Buddhor film, dhormo desona, Buddhor ekkan culture, Buddhor ekkan je sanskar, ei jinissani ADFM activities, ei jinissani ami dege paribong. Senotte projector ekko dorkar oide, je anye gurinei Christian missionary-une projector dege dege Jisur jiboni degan doi, thik sanye guri amiyo Buddhor jiboni, Buddhor culture, Burma Thailand-o hiyongot bhabona center-ot hi tradition-e manye bhabona gotton, dan dhormo gotton, sil lodon, ini degebong goi di projector-ot. Senotte projector ekko nibong ami bobissode. Generator nibong ami, bor bor LED light nibong, sound system, haron hoda hobar sound system lage, sidu sound system nibong. Se bara habor subor tebo amar, se bara amar aro uriber pinibar habor subor, aro Buddho pujo gorede jaga, Buddho flag, aro balokkani lage. Senotte dhormo prochar gotte actually diyen gari lagede motto. Of course, mui gari ekkan lom, honna honna dan dokkine guribo hode mui no lajang mui. Why? Sen doi mui ganja no hemboi. Sen doi mui sanda undo gora no jem. Sen doi mui picnic party ere sere bile ekkore hijek kari belotte hidi ringgalan no jem bedo mui sen doi. Buddho dhormo procharotte, puran bola mongolotte, ami mori janar poreyo Buddho sason dirghojibi ok, ei kamonai dhormo prochar guribonge ami. Suge duge use guribonge, osuge bisuge. Even Abhayadana Forest Monastery loi Homolanogor bari je okto do soli no pare, din mane gari no pai, four wheel nei, hoito malaria jor udede amar okto okto bari jebadolot adi adi jede ami iben hoito edokke gurinei jor mai bijol edokkeyo oi ama podgattan jara jara hobor po. Senotte ei bekkan do explain guribar noi, lamba oi jabogoi. Iben oi olode mui hongotte bhante je ekkan gari hinileyo, senore odhormo, bojong, hono ekkan bojong onitik, Buddho sasonor omongolor ham guribette noi. Buddho dhormo procharotte, puran bola mongolotte, Buddho sasonor unnototteyo use guribo. Iben oi olode ajol hodagan. Ar bagi ekta lamba explain guribar nei, ar video gano lamba obo. Jara shraddhaban, jara shraddhalu dayok dayika, tara dan guriye je goron tara hissu no. Joto peder peder ei se goronde sigun ole shraddha padol, tara dan dhormo yo hom goron gome guri sele sigun edokke gurinei. Jemon hedokke shraddha nei, narrow minded manuchoror thinking hedokke, tara sinte bhabona. Jemon ami ekkan bor hiyong tuli. Jibettun shraddha, sinte bhabona, shraddha nei, dhormo hormor proti setto manjye dan dhormo yo no goron tara, sigune hi obakke? Narrow minded jigune. Ba, bhante bo se bakkan hiyong tulir. Honna honna dan don, huttun huttun dan mage obole, huttun huttun dan pai, lokko lokko tenga ejon obol ibot. Hundi hundi halloi, hundi hundi banger, hundi hundi hi ta mosti gorer obol i. Iben olode hajor bola mono monchor uno hodani. Jara gecche gecche sroddhalu dayok dayika tara babonde, "Ah, bhante ekkan emba hiyong baner, eto hosto bitto guri din ret ham gore bhante ibo. Emba ekkan hiyong, amone lakh di lakh tenga beton penei ibe sagori bola onei oi. Nege moge thebar ekkan sigon ghor tulode baje. Se jagat bhante emba songsar bara ekkan hiyong tule. Bejara, ah, hoto tenga hosto buk gore obole, hundittun hundi tension-o buk gore obo. Hundittun hundi tenga jora lagei di pai obole, hanye guri. Ah, bhantere hengiri ekka dan dokkine guri pare, emba hiyong. Sadharon manye gorede, sadharon ham noi iben. Hengiri ekka dan dokkine guri pari." Iben olode thaide manuj, iye, sroddhaban dayok dayikaunor sinte bhabona. Sroddha nei de sigunor sinte bhabona alada, bhante hudu tenga halloi obole, hudu hudu tenga mager, ei sei lakh lakh tenga huttun etton, Hon bap mare der obole, bei bondure hudu hudu manjore bak guri de luo bol hi hi gorer. Sroddha nei manuchchor ham. Sroddhaban manuchchor no babonde, emba ham gorer bhante. Hingiri ekka bol dim, hi 1 tenga 2 tenga noi. Ha, ei senotte. Jara jarattun mone hoi mui appeal gorim, ei garigen ami hini parile 4x4, four wheel gari. Tenga poije jibonot onek manuchchoror ado perga dokke honde ekka ole hoto indi undi pelene. Mot kene hara hone oye onek manuchchoror tenga jan doi di. Ek bodol mot kene haji hinile ese gorile, o, ene batte odo tenga jan doi di manuchchoror. O, bhante ekko Brahmacharya jinghani. Buddho sanor iyette eto hosto gore din ret. Jara jara more hobor po sen buji pariba. O, 1000 bo tenga. Hono hum joma gurinei 10,000 diber no hoi bhante, hono 1 lakh diber no hoi, 50,000 diber no hoi. 4-5 bojor iba EMI oi pare. O, maj bagine 1000 tenga mui bile ekka bol dong. Je kuno ekko manuj huge pojime utture dogine bek manuj deje bideje, Arunachal ok, Tripura ok, Mizoram ok, bidejot hono ekkan jagat ok, bekkune tumi jogajog guri pariba. Iben hode mui no lajang. Haron mui mod no hangoi, mui sanda no orong, mui gundo no orong, mui ganja no hang, mui pulu bala no orong, onitik obiser ei se pulu bala ei se no goronge mui sindu. O, aro bej bu, ui, iye ja Rungrang jagat, Abuyo jagat, bhikkhu sromon no dekke jagat ami jebonge ekko somoy ebo. Dhormo procharotte hi gom hamotte ami use guribong se garigan. Jatte 4x4 gari ekkan hinibong ami, jadi gurinei. Te jara jara mone hoi molloi contact guri pariba, 9636762211. Iben olode mor contact number, WhatsApp number, PhonePe, Google Pay. Sroddhaban dayok dayika, bekkun suge mongole theda. Gore bare bekkunor sug odo, mongol odo. Dhormo sukku jagi do. Jonme jonme tumi sugi onei oi Buddho sason, Buddho sikke penei be. Sorbo trishnare hoi gurinei guri porom suk nirban lab odo. Mui iben moitri bhabona guri dong tomatte, Buddhottun kamona gorong.